Naipan na mga pala ulit sa soda. Magawig ulit to. Zonica, saan ka? Dito sa blue. Blue nurse, blue nurse. May mage. Ano na, pwesto ba ako rito? Zonica. Ay, hindi. Wait lang. AFK si Kuya Kal, GG. Hindi, wait lang. Ano pala? Wait lang, wala pa. Si Zonica, walang guild. Ito na. Pasok ya. Wait lang, Zonica. Ayaw i-accept. Okay na. Wait lang. Port mid mo. Revive me, Jet. Revive me. Sagad yun na, sagad. Last lang muna, last. Tulak na. Tulak slide. Sige, tulak po. Kahit pa. Obi. Yung T49, no? Uy, yung T49. Obi, gagi master ko na sa pala. Obi. Kahit pa yung Aris po. Yan na, MP. Galing Obi. Tapal na, wala nang bababa. Reset na. Rekas na. Sorry, guys. Guys, pa ako skill. Ano ba yan, Kuya Kal? Check PM, Kuya Kal. Uy. Nagpapulis. Pati S? Gago, looter. Mix, pati S, mix. Walang bababa. Baba. Wait. Cut. Marait mo na tulak. Wala na. Ilang. Mid. Sa mid pala, mid. Hindi, wala na, basag na. Parekas. Obi nga tayo, Obi po. Obi na. May mage ako, Kuya Kal. Let's keep upper ko langot. Thank you. Upper ko langot lang nga, wala susunod sa akin na upper ko langot lang po. Upper ko langot. Likod. Palilikod po, galing Obi po. Tulak nyo na Obi. Wala, manipis. Tulak nyo, manipis yan. Tulak. Obi lang, sabi ko. Obi lang ang tulak, sabi ko. Obi lang ang sabi ko. Obi lang. MP, andyan na. Nagaling DB ah. Palilikod muna. Ito muna, likod natin. Likod muna po natin. Magkorog diba? Enen po. Dali move na. Mantis, parikas. Enen po. Ito putang ina. Ito galing C5 po. C5 po. Ang C5. Hindi makakat. C5 lang. Dito. Sa base. Masisis na tayo. C6 po. Paano masabi? C6 pa bypass. Dali, bypass po. Pumasok MP. Sige, bypass lang. Dali, move na bypass. Bypass mo, hindi bababa. Bypass. Putang, bypass. Dala ka, baba. Yung nasa base, baba ka dito, bypass. Tara, left tayo. QC left po. Sige, tulak na. Nuk. Nasa torre na. Nuk pa torre po. LDT. Tulak Ito. Torre muna. Ito. Ano, Phoenix mo na po. Phoenix mo na. Tulak na. PLDT lumalabas. PLDT tapal po. Sige, kuha pa papasok pag-agi mo sa naman. Tang ina sa mga. Mag-aanli MP ah. Pakain pa yung hard ties. Sige, reset pa. Soda pag-guild. Wait lang. Nurse blue soda. Walang alis.
Magko-part tayo. Wait lang. Tara, part. Blue. O, daan, dyan na si Sundot. Sige, blue. Paano na? Kiss na. Wait lang. QC loob lang. Dito na loob lang po. Loob lang. Red port daw, nasa red port. Pa C5 na tayo. Dali. Move ng C5 po. Move ng C5 po. Putang ina, saan nagkakainan yun? Eto C5 lang ha. Tatapal na tayo si C5 ha. Tapal po sa C6. Tapal C6 po. Tapal. Dili mo rin ganyan. Sige, tapal lang dito. Sige, tapal lang po. Tapal lang. Sige, tapal lang. Eto, Phoenix po. Pupush na. Phoenix po. Pupush. Dalawang guild yan. Dito lang po. Kain lang. Sige, kain lang. Eto, tumulak sa Phoenix yung ano. Sige, tulak pa. Kain na. Kain po. Pwedeng bumaba ng C6 po. Kain po. Sige, tulak pa. Ito pa. MP po ulit. Sige, complete pa. Ubus na tayo. Sige, reset na. Reset. Ano, resisa. Flip. Okay na sa amin. Paportalan. Tangina, ba't ganun tagal niya mamatay? Tulak na, portalan na MP po. Sige, sagad po. Mag-forward muna kayo. Ito, dahil si Gildo. Sige, kahit po. Yung Helios, wala pa lang hit. Portalan po. Hello, portalan po. Yung bangis ka, bangis sa puta. Walang heater. Inagagi mo, tagal mabuhay ng mga kasama ko dito sa base. Ay, sa party ko. Makalisan tayo. Kailangan natin yung mabalo. Wait lang, sabi ko. Uy, ginagawa nyo. Yung commander nyo, si Bernard. Tara, kisilip na. Tangin, dumiretso na kanyan eh. Tara, kisilip. Portalan na MP. Sagad na agad ha. Walang magbabak ha. Heater ka na ako, heater lit. Ano? Left mo na po. Ayan o, ginagawa ko yung hatak nila. Tore po, kuya. Tore po, sige, tulak pa tore. Best two. Huwag ng PLDT po. PLDT po. PLDT na, PLDT. Uy, PLDT. Sige, tulak na pa si 6. Ayun yung puto na eh. Sige, tulak na pa si 6. Tulak pa. Sige, salpok na ngayon. Parikas. Ano ba talaga gusto nyo command? Baligtad ba? Sige, tulak pa. Kain pa. Sige, kain pa po. Kain pa. Sige, kain pa po. Tulak pa. Kuha pa kill po. Okay, sige, reset na. Yan ang Phoenix. Kapit na. Tingnan mo kung gusto ata baligtad yung command eh. Huwag kayo mag-pull buff sa ano. Mahabol tayo niyan. Tanginin nyo ha. Wait lang po. Wait lang po. Tara, mid tayo. Wala nang cashing na mid po. PLDT Phoenix. Ito, 5. Ito. 4, 3, 2, 1. Ito bal po. Dikit na po. Tulala. Yung as pa kayo, yung as po. Ito. Yung as. Tulala pa, gagin sa. Yun o. Kain pa. Uy, kain sa mid. Dito. Mid pa. Kita po sa mid. Ito, galing tanawan po. Tanawan po. Yung sosa pa pansin ko. Sige na pigilan yung sosa na yan. Sige, tulak pa. Yung basic pa. Ang dami na atak mo na. Sige, po. Kain pa. Sige, reset na. Hindi dami mo pala. Sige, go pa po. Pa-TV. Sige, reset. Okay, reset po. Dali. Mag-aabot na po. Reset na. Parikas. Saan po tayo patiyes? Okay na. Kompleto na lahat.
Ito na. Tapak mid. 5, 4, titra mid na po, mid po. Dikit Kasi natin. Ito, baba sa ng ilalim, nuk ito na, Palawan. 5, 4, 3, 2, 1, itobal na. Itobal na po. Sige, tulak na. Yung bangis po, yung bangis na naman. Putang ina. Hindi kaya pa. Tulak pa. Ito pa, ganito sa tanawan po. Pare ka. Tanawan pa po. Tanawan. Pare. Pulis. Dali, move na to, pulis. Dali, Ito move. natin. Tapalikod Likod, po. ah. Galing tanawan po. Tapal. Uy, tapal left and right. Hindi left lang. Hindi lang right pala. Tulak pa. Tulala. Ano mo? DOP mo, boy. DOP mo dahil siya. DOP mo dahil siya. DOP mo. Hindi ako naka-unleash. Kain pa. Basag pa. Gagi, basag pa. Ayun na MP. Second kill. Ito yung MP pa. Sige, reset na. Wala na kayong MP doon. Tangina, tambak na to ngayon, ya. Hindi ako naka-unleash. Sorry. Sayang yan, boy. Sundot ano lang ako. Gawa Tundot sa puwet. Sundot kalikot. Uy. Wait lang, wala magpo-port. Maglo-long ride tayo. Long ride hindi long run. Yan yung gusto ko, ya. Tayo, blue. Outlaw nasa NN na. Blue lang po. Outlaw nasa NN. Baba na. Enter po. Tore nga. Dito pa, Jen. Dito lang muna. Dito lang. Jen. Flashing Jen. Ito na naman tayo. Putang ina nyo, kumain na kayo. Sige, tulak po. Tulak na. Nakatalikod. Ang sarap na naman ito. Tangina. Basta. Wala pala. Tulak nyo na. Putang ina. Saan namin? Wait lang, dito lang. Ito, likod. Second kill ng MP. Dali pa. NN po. Pare ka. Move pa, pulis. Obi. Ito yung second kill natin. Tara, Obi na. Obi. Tayo ng sundot. Ito, Lashy mo. Tulak Lashy. Along, road po. Road po, mga pal. Dibap na yan. Aray, Phoenix. Sige, kaya na. Tulak na. Low eye, Phoenix. Tulak. Push na. Para makareset. Wala na. Sige, reset na. Bus pata nila, ya. Wala na. Naligaw, Phoenix. Na-delay Phoenix. Naputa nga ng bilis yan. Kakat niyo pa yan. Hindi na kainin yan. Nandito lang sa low SG Nasa low SG lang clashing. Best na yun nasa low SG. Wait lang. Tingin lang. Eto, patibilbog. Tulak na. Nakatalikod. Walang commander, nakatalikod. Tulala. Sabi sa inyo, tangin na. May scout na. Barado yung likod. Dibap yung likod. Dibap. Pante, boy. Abante 20 po. Abante 20. Pagkay kayo ni Mayo, gag. Upper ko lang. Eto, galamit. Tapal mid. Tapalan pa mid. Madididops ko pa yan. Pasukin nyo na. Eto, tapal mid ulit. MP pa. Tapal mid to. Wala na. Hindi na ako, sige, ayoko na. 18 ML kills? na, ML. Grabe na si Chonky. Uy, Chonky, tama ka na. Dali. Wait lang, 5, 4, tara, baba na, Lois po, baba. Asing Lois po. Upper, isang, kulakot lang yan. Sige, tulak na. Tulak po. Left muna po. Left. Konti lang left. Konti lang sa left po. Konti lang. Tulak na. Ano, dibak pa ako. Hindi, nabarahan ko. Roadside po. Si Zura, puto kayo na. Nice ka. Sorry, kulakot po. Ito pa galing pa, Obi pa. Hindi pa, tanga. Obi pa. Sige, reset na. Reset na. Wag na, dali. Magkakaabutan yun. Request
Wait lang, tara, bypass tayo, bypass po. Uy, bypass, QC, bypass yun, bypass, QC, eto bypass po. Ang gagaling ng low SG ah. Nakatalikod. Destiny. Papunta na dyan, Destiny. Sa likuran na sila second kill. Sarap niyo kumain. Sige, gagi, kuha ka. Sige, reset na. Wala na abutan na MP doon. Tangina, buti pa bumaba na rin ako. Bumaba ng ano, Lucy top. Uy! Nasa mid lang yan. Outlaw nasa mid Mickey. lang. Sino nasa gob? Si Gob yan? Ako dyan. Scouted tayo. Asan yan? Okay. DB Lubog, MP. Second guild. Uy, sa likod ha. PSG. Sige, dyan lang sa offside ko. Offside lang po. Sige, tulak nyo nga. Second kill nila. Tulak nyo na. Dali, tulak na. Tayo na. Nagpa-DB yung ano, Destiny. Wait lang po. Tapak mid, tara mid na po. Mid po. Tanaw. Ito lang, pala si LB lang po. Ito lang na, DB lumog po. Positive. Tulak na. First blood. Double kill. Baon dito. Baon. Hello? MP nasa mid bilog. Outlaw nasa mid. O tara pala si Tyler. Ano ang cage, MP? Lumuha ng ano ah, magpapatanawan nuk. Tanawan nuk. Obi. Tara pa, police. Tulak na pa, police. Police na. Nagpa-gen? Eto pa, gen. Tulak pa, gen. Nakatalikod. First blood. Parikas. Triple kill. Pakikuha na sa tanawan. Sige, parikas. Eto pa, galing pa, gen. Ito po, gen. Ayun o, Harold o. Ultra. Dami yan. Uy, huwag mong mamatay ako. NN lang po. Mantis, parikas. Gusto mo, oh. Dali. Uy, gago, loader. Wait lang. 5, 14 na pa, Obi. Obi. Positive. Obi po. Likuran ng second. Official business po. Uy. Putang ina eh. Outlaw nagpa-mid, lumuha ng tanawan nuk. Tayo niya. Nagpa-gen. Ayun, clashing sila nuk nurse. Dali. Police side. Uy, huwag kayo puro loot. Yung anti-dropper. Tapak mid. 5, 4, 3, 2, 1. Tara mid po. Parikas na si Rapatanawang po. Flashing pa yan ha. Continuous pa yan ha. Sige, tulak na. 5, 4, 3. Tara, tulak pa, police po. Police nasa dulo. Nasa dulo po. Tulak po. Tayo lang yung lang din nung naganap. Tulak pa yung kulak po. Sige, tulak pa. Sa road, gagin daw yan. Nakot na boy. Likod. Eto, galimit po. Galimit. Nagkikita na yan. Sige, tulak pa. Sayang oh.
Operation na, operation po. Operation na agad, operation na po, operation. Sige, reset na. Wait lang po. Wait lang. Police side ka. Wait lang. Tara, baba. Loyalty lang. Grabe naman sa loot. Ito, loyalty na naman. Tangina, tulak Loyalty lang. left po. Tulak left. Left po. Ang dami sa left po. Sige, tulak pa. Harangan nyo yung likod. Tulak po. Paling likod po. Pinagalingan po. Nasa OB. Ay, OB. Gagi ito po. Ano ka na to? Kulangot. Kulangot to. Mali. Kulangot to. Tulala sa dulo. Pakipansin. Pares ni Mantis. Yung Mantis, hello? Ubus na gagi. Ubus na. Angkat nga. ST base po. Kalati lang. Baba dito. Dali. Baba na. Baba. Dali. Tapal dito. Kaming na, Tapal sa baba. Tapal lang. Walang bababa. Tapal lang po. Tapal lang dito. Sige. Tinapak lang. Tibok yun. Tumatago sa yung Iron Maiden po. Yung Maiden po. Sige, kuha pa. Yung basic po sa likod. Malilikuran. Tulak pa. Sige, tatlo yan. Gagi na sa ating P-Mabs. Kuha pa kayo. P-Mabs na naman gagi. Kuha ka lang. Sige, Rosor po. Anli Rosepes po. Lala. Eh, patayin nyo yung Yuwa. Hindi na mamatay yung basic ko. Tulak lang. Ito pa po, gagi. Nasa atin talaga yung P-Mabs. Pahim. Reset. Tama na. Wala na yung P-Mabs eh. Yung Yuya na Doon ulit clashing. Sige. Dito lang muna. Dali. Wait lang. Wala. Phoenix na lang yan. Phoenix na lang. Wait lang. Pakabalik na. Matilis na tayo. Dahil nakakasagot dyan. Wait lang po. Regas na. Kompleto na lahat. Okay na. Baba na. Tulak na agad. Left po. Left muna po. Left. Dali. Tayo. Pwesto po. Tulak na left po. Nasa left. Ang dami dito. Tulak na. Eto, tulak na po. Loyalty. Uy, tangin na mag-miss. Parikas. Upper ko lang. Ito. Galing dibilog po. Tulak po. Road. Yung bangis ko. Mantis sa likod. Tulak po. Road. Yung wire. Sige, tulak pa. Ang dami na ata ko. Pansin tayo. Lima kayo. Gagin pa. Yung Phoenix. Eh, patay din. Tama. Pakira mo bala niya. Continuous pa rin yung class niya. Dumating yung second guild ng MP. Tatang. Ino niyo. Mitch, kuya Kal. Walang ako. Tara, mid po. Patanaw tage po. Tanawan tage siya nga pala sila. Level lang. Nag-mid MP ha. Mid. Level lang muna po. Gray car lang. Tatapal tayo dito. Tapal po, level right. Tapal lang po. Umatras, gago. Dito lang po. Nasa TN lang yung best niya. Nasa TN. Level ka tayo. Level po. Hindi, gagi. Magka-clash sa ano. Magagaling tiyan. Level lang. Gagi. Tayo naman nag-mid. Nasa Tanawan eh. Ano? Tanawan ng MP. Wait lang, dito lang. 5. Best Weapon niya right nasa ano taxi grass ha. Ito sa ano po, worker po. Tulak worker muna po. Nasa Tanawan lang. Tanawan pa, puta. Pushing na yung best niya galing TN na. Pushing na pa low MP. Nag-aabutan lang sa mid. Di ba? Wala yan. Hindi, kanila. Mantis. Parang. Kulangot lang. Sige, patay niyo na yan. Blue lane lang po. Ayan na, Phoenix. Nakita na tayo. Nasa right po. Right.
Galing elbow, elbow. right elbow, right Galing elbow, tanawan. sige, elbow. Okay. Yung ano, Iron Maiden, no, pakipansin yung LI mo po, yung LI mo, putang ina, natak naman ako eh. Yung LI po, yung IL po, gagi. First blood. Okay pa, di bibulate pa po, di bibulate pa po. Galing pa tanawan po, galing pa tanawan po, tanawan din po, Ay, ko. tanawan din po, tanawan din pa, sige ko po. Tulak pa. Gagi, tulala. Sige, ako lang wala tulala. Ayun Wait lang, walang support. Nilaglag mo si Destiny Terpy. nasa worker lang. Destiny ah. DB Blue, DB Pasok Blue. sila na ano, tanawan TH. Idol muna po. Paling na po. Paling po. Eh, Phoenix ah. Paling po. Paling dali. First blood. Yung LI na naman, tang ina, sige kayo po. Malay po, nasa right. Ilalim ko tanawan po. Asa ilalim po. Triple kill. Ilalim po tanawan. Zura. Ito lang, paano pa DB po. DB Blue Lane. Ang ina mo, na-microhan tayo. Bulay. Sige, tanawanok na. Andiyan ako eh, tanawanok na. Ako na mag-a-adjust. Asan kayo? Pati yes? Gagi. Uy, tanawanok daw. Uy, tanawan no. Ito pala OSG. Ayun. Putang ina talaga yan. Ay, hindi. Gagi ka lang pala yun. Ito na tayo. Tanawanok lang. Tanawanok lang. Wait lang. Tara, pamit po. Hindi pa, DB. Hindi, tanawanok po. Saan to? Tanawanok po. Ito, Ito, Phoenix mid. tanawan TH. Positive. First blood. Yung blast po. Ano mo, nag-miss na naman. Sige, po. Kain pa. Putang ina, inata ko ng Loki. Okay, regas na. Five, four, three, traffic moment po, clash ka na. Ito sa ilalim ko pa. 5, 4, 3, 2, 1, ito po. Left. First Tanawan TH na elbow marami. Ito pa, galing po, tanawan po. Sige ko pa. Go pa sa tanawan po. Labas na Loipi po. Labas na Outlaw nag-port sa mid ah. Loipi pa out. Move ng TN po. Ito lang tayo. Dami na. Lumuluwa na yung ano, outlaw ah. Portalan side mo. Dali. Move na. Alawan Dito, TH. dito, move na. Malilikuran ng Tapak lang Destiny. dito. Tapak lang. Tapak sa mida. Flashing tanawan TH. Hello MP. Parikas mid. Ito, left elbow mapapal. Left elbow. Parikas. Left elbow po. Likod niya merong geng-geng ah. Likod po. Paling likod po. Right elbow, right. Nasa mid na. Mid pa, dali mo. Kita sa mid lang. MH kaya ka? Wala nag-rese. Wait. Thank you. Panawanok. Enan lang. Enan pa dyan po. Tara, dyan po. PS spikes. Kay Gop. Tara pa, Loy lang. Loy pa, worker. Po. Worker pa, Loy po. Positive yan. Sige, tulak na. Positive na naman yan. Positive, low MP. Sabi sa inyo, miss counter talaga ako. Patiin. Pag-ibig.
Abante, boy. Abante, abante po, abante, abante. Attack. Si Zura, ako na. Ito na, second guild ah. AMP ah. Unstoppable. Wicked sick. Monster kill. Attack na, boy. Wala na. Bagay mo kaya to, boy. Uy, nice ka, Sayang. Serpi. Makain si Serpi. Tama na kuya, tama na kuya. Destiny nasa Parang tier lang. binubugbog eh. Yeah, tama na yan. Pumasok ng mid Destiny. Cancel. Nasa low MP lang. MP slide, MP. Wait lang po, red tayo wait lang. Tara, red na po. Red po. Ano, taxi. Taxi, hindi, taxi pa, ano po, pa billboard po wala. Billboard po. Lubak lang, oy, lubak lang. Walang masagad. Nandito pa sila. Nasa MP slide lang Destiny. Lubak lang. Episode sila? Malapit sa MP slide. Eto nasa may gray car lang. Maabante. Oy, dito lang, lubak lang. Report lang. Okay, pakita dyan. Tara, tulak na. Crashing na. Atin na naman to mga to. Tulak pa. Sige, kaya pa po. Kahit pa ako. Tulak pa sa side. Nasa side. Bago, nasa likod na ako. Hepa na naman. Ang kapal, ayoko dyan. Tulak pa. Uy, sa likod na ako. Kahit pa. Eh, putay naman sila, Luis. Tara, tin po. Sorry, guys. TN. Yan, yung yan. Di naman tayo kinukutin eh. Tara, tin lang. Tara, low SG. Tang-inang ka din ng ilong ko. May kulangot tata. Likod. Sa likod, Galing gray car. likod. Dito naman na siya mo ta. 5, 4, 3, paning na po. Paning po. Road. Yung Ares na. Tulala sila. Nasikurad pa yan ah. Sige, tulak pa. Yun no, dakot sa mid no. Sa road no. Galing niya bugo, gago. Press, eh. Ito pa, galing pa low SG po. Low SG pa. Flashing low SG, dali. Flashing low SG po. Tulak low SG po. Low MP. Low MP. MP pala, sorry, low MP po. Yun na mo. Naputang na. Nililito na ako. Sige, tulak pa. Kaya mo. Uy, kaya na low MP pala. Sorry, low MP. Low MP po, kuya. Sige, reset na. Daming pumalo sa low Nakatakot SG. sa pulong. Galing niya bugo dun, yeah. Ang kanilang ilong kaputang. Ayun pa na palipan. Flashing na ulit. Doon na Phoenix. Cleaning. Tatlo pa sa amin. Destiny nasa TN line. Nasa may DB. Destiny. Wait lang. Drop City baba tayo. Drop City po. Nasa DB lang ah. Okay, low lang. Upper ko lang ah. Upper ko lang kayo. Wait lang ah, sisilipin ko lang mid ah. Upper ko lang lang. Wait lang po. Upper ko lang lang. Tara, tulak na. Tumutulak na sa atin eh. Gamit ang road po. Yan o, road oh. Basic, paktasin nyo na basic po. Dami kong takot dyan, yeah. Tulak na. Etong dami o. Yung hamas po. Sige po. Uwa pa. MCS pa po. Out to nagpa-DB yung out ah. Dibilawag. Tulak. Ay, nire-res mo ako, Manti. Sorry, nakaupo. First blood. Wala na. Tama na. TS pa TS. Pakmita. Tara, mid po.
teach po. Tanaw teach po ulit, tanaw teach po. Dali. Patiin po. Tulak mo yan, nalo, SP kulangot. Nagpamit. Tulak po. Padibilog ko. Mapasok na mid. Dibilog po. Putang ina, nagpalo. Nagpakulangot. Putang ina eh. Nagpamid. Upper ground mo na. Tara, tulak mid. Flashing po. Tanaw teach po. Positive. Tanawan teach po. Mid lang ha. Bilog ha. Tulak po. Yung Isabela pa. Siba po. Parang tanga. Ito pa, galing pa sa gilid natin. Galing Top yarn. Galing DB po. Galing DB. Tulak pa DB po. Itubal po na sa mid. Tusta, gagi. Wala na ako mapatong skill. Tama na. Ayoko na. Meron pa pala. Hands up na. Dali. Habol tayo. Paano masabi? Wala na, tapos na yung flash. Tapos na. Nagpa-mid ulit yan, nagpa-mid bilog yun. Recovering sila din. Nakakamatay yan. Babalashi po. Uy. Nakakamatay. Upper ko lang tang. Hindi ba papulis po. Sir P. Ito police positive. Tulak na. Road mo na po. Kain mo na road. Dami nga takot no. Hindi ako nag-mimik. Tulak po. Tulala na dito. Left side. Tulala na. Palilikod. Sige, reset na. Request na. Kinakadami Phoenix doon. Okay na sa amin. Port beat po. Beat mo na mo. Tara. Ay, sorry. Sorry, Del. First blood. Call pa kasi niya. Police po. Police po. Obi positive po. Obi na po. Obi po yung Iron Maiden po kasi. Tulak na Obi. Magagaling na QC Bakal ah. QC Bakal. Gagi. Tulak. Putang ina. Nakatak na boy, abante kayo. Abante po, kuya. Tulak na. Sige, reset na. Tama na. Sige na, ubos niyo po. Sige, tulak pa. Angat kayo bakal pagkatapos yan ha. Yung mga mamamatay ha. Ay, mabubuhay pala. Patay na. Umigeng-geng na. Uy, nagpabagi sila. Bagyo. Road trip. Nagpabagyo. Wait lang po, wait lang. Walang bababa. Wala akong pinabababa. Aray ko. Nandito Bagyo lang feels, sa ah. slide. Akyat. Tara. Akyat po. Saan yan? Mickey daw, Mickey. Slide lang. Nasa Mickey. Wait lang ha. Port mid ka tayo. Port mid po. Ang ina, namatay agad sila. Tanaw po. Pa-check na C5 muna. Check C5. Oy, pulis lang. Nandito Destiny, nasa DB Lubog. Destiny. Pulis lang. Ito na, pushing na sila. Sige, Papunta dito ng lang. ano. Tara, tulong na Leslie po. Leslie, flash sila doon. Nandito sa SG QC, slide. SG slide. Leslie po. SG slide mo to po. SG slide mo to po. SG slide positive. Outlaw, galing base natin. Galing base. Wala na. Reset na. Buraan ko pa. Dala naman ng ginaging nung outlaw na yun. Nakakain naman sila. Balat pala po. Akin na yan, hawakan ko yan. Huwag nyo na ikat. Pisay-say. Huwag na yan. Ito. Akin ito. Tapak mid. Ayun yun ba naman, kill?
Dito na kami sa media. Mid yung MP ha. Likod ah, likod. Geng, geng. Dito mo na po. Lashi mo na. Ito na, lumalabas na. Ulaga, ang ina nyo mga ta. Sige, nawak na ako. Hindi na ako binibawat. Balik na. Paliligod po. Lubog, ah. Dibilubog ba eh? Tulak. Ay ko. Pati X. Yan ang Phoenix, nagpupush na. Tuling ni Flip dun, no? Inawakan ni Flip. Galing mo ng tejo mo ah. Islip lang. Uy, sino ka? Si MJ? MJ Gaming. Bibilang yung flashing 7 din. Okay na sa amin. Nandito sila, copper ko langot. Destiny. Flashing sila kulangot, nandito na outlaw. Gago ka, Manisan. Ang ina mo, penetrate mo pa ako. Hayop ka. Ay ko. Nawakan ko na yan, libap. Miss ko. Basag na yun. Slide na. Resu. Parikas, kaya kal. Mantis, Resu yan. Gang pushing ah. Sorry kas, Mantis, bilod. Joke lang, sinigang. Lu. Ina mo. Ikod na. Sorry, Lucio. First blood. Continuous pa yun. DB. Positive, DB. Huwag nyo napansinin yan. Tara, Dibilbog, mas marami. Dibilbog po. Ito na. Ano mo, tira baka. Ay, gago. Ba't di niya natak yan, boy? Yung tanker gagi, huwag napansin. Tanginan, pinatak pa ako. Tulak po. Likod ah. Destiny. Dalawa pa yan ya. Uy, tinambakan nyo. Ay. Ning check 3M. Face mo. Pinagmumura kita. Loy P, putang ina yung MB na ata kami. Yung MB po, nagtatulog-tulugan. First blood. Loy P po, palilikot po. Center po. Center pa. Wala na, kuya. Si Bap po. Bap, check PM, pinagmumura kita. Last clash po. Dali na. Regas na. Putang.
Nice G, tang ina. Uy, kining pa ng top 1.